Bonswar, donk bilten nouvel pour sa Zedi le 5 Zen. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Leklersisman lo sirkonstans lanmor sa zonm Seselwa ki ti dan prizon Lezip, osi byen ki rapor lanket CCCL e reform dan sistenm ledikasyon segonder, i parmi serten size ki Prezidan Wavel Ramkalawan in anonse dan son konferans lapres ozordi. Kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel ki pou fer an Septanm, Ralph Volcere, in anons Bernard Port-Louis konman son kandida vis-prezidan. Touzour dan bilten, pour selebre Lazournen Mondyal Lanvironnman, Minister pour Lanvironnman, an kolaborasyon avek Parley for the Ocean Seychelles, in organiz netwayaz Senk Lans lo Mahé. Osi dan bilten, Gard Lakot e Lotorite Lapes SFA in kolabore pour edik bann etidyan Lakademi Maritim plis lo lapes ilegal. Nou a bilten an detay aprezan lo size reform dan sistenm ledikasyon segonder ki Minis Justin Valentin ti anonse yer devan Lasanble Nasyonal. Prezidan Ramkalawan in dir ki sa lanons ti premye parti konsiltasyon ki pe ganny fer lo sa size. Sa ti kontinyen an dizan, i ti kontinyen, eskiz mwan, an dizan ki in vwar bann komanter, sirtou lo medya sosyal, konsernan sa reform e alors pe demann dimoun pour partisip dan dezyenm faz konsiltasyon pour asire ki sistenm ledikasyon pei i amelyore. Minister Ledikasyon, byensir, i bezwen, letan i prezante, i pou met serten timeline, parski i annan en plan lo ki mannyer keksoz pou bouze. E la, aprezan, Minister Ledikasyon i pou resevwar bann pwennvi, e sa pou ouver osi pour piblik. I pou fer bann lezot konsiltasyon. E la, ankor enn fwa, Clive, mon kontan sa mo konsiltasyon Sesel, mwan. Me selman ou konnen ki arive? Ou'n dir ou menm. Dimoun pa vini. I kasyet deryer son pti soz, tou zepis, kannel, patsuli, lavanniy, i azoute. Letan ou dir avek li, be la, pou annan meeting, nou tou vini, i reste se li. Apre sa, letan desizyon i ganny pran, i dir, mon pa'n ganny konsilte. So, mon pe ozordi, Clive, atraver ou kestyon, envit lepep Seselwa donn zot lopinyon, fer zot kontribisyon, ed Minister Ledikasyon pour pran meyer desizyon, akoz sa i konsern nou zanfan, ledikasyon nou zanfan. Alors, annou fer li, e koumsa, nou ava kapab met nou nivo ledikasyon lo en pli o nivo posib, e Sesel nou ava anvole. E parmi plizyer lezot size ki Prezidan Wavel Ramkalawan in aborde pandan son konferans lapres ki'n fek terminen, parmi konsern pri dizef ki bokou in ogmante pandan sa bann dernyen mwan, Prezidan Ramkalawan in alors anons plizyer mezir ki gouvernman pou pran pour amelyor prodiksyon dizef baze lo analiz ki Departman Lagrikiltir in fer. Nou'n pas atraver serten bann problenm e kalite manze i pa'n sa kalite parey i ete. Me selman zot in asire ki pour dir zot in fer zot bann analiz e ki la, letan nou pe koze, prodiksyon i lo en laliny kot i pe ogmante. Ok, e anmenmtan osi, enn bann rezon akoz ki lakantite dizef lo market i pa'n sa kantite, se parski, Clive, depi Zanvye, nou tourism industry pe fer ekstrememan byen. E mon kapab dir avek ou la, ki pour dir ant Zanvye ziska la, nou tourism industry, son logmantasyon i 6% lo lannen pase. Alors, letan ou annan ou plis touris, lotel tou i rod plis dizef. E alors, tousala osi tou i zwe en rol. Me, zot in osi dir ki pri ki dizef i kit laferm i ant 3 roupi avek 3 roupi 50. Alors, napa okenn rezon pour dizef pe vann 5 roupi ale ziska 8 roupi. Napa okenn rezon pour sa arive. I annan dimoun ki senpleman pe fer profi egzorbitan lo sa pri e pe afekte konsomater. La i annan en lot laferm ki pe ganny etabli, ki ankor enn fwa pour fer logmantasyon pour ki letan nou ariv Septanm, nou pou kapab dan en pozisyon kot prodiksyon dizef i ava pe tonm anviron 166 000 dizef par zour. E nou, lo kote gouvernman, letan nou'n diskit sa size, nou'n osi demann VP pour koz avek STC, akoz STC i tonm anba son responsabilite konman Minister Finans, kot STC, in fini ganny sa konversasyon ozordi, kot STC pou rod en fason pour li negosye avek bann fermye, pour li aste sa bann dizef 3 roupi, 3 roupi 50, e pour ki STC i ava kapab vann dizef lo en pri pli bon marse posib, olye ki nou al tonm lo sa bann 8 roupi, 7 roupi, ensidswit. So, nou pran li o serye, me selman, dapre sa bann eksper sorti kot Minister Lagrikiltir, nou lo en bon trend logmantasyon, e nou annan bann batch poul ki'n rantre dan pei. So, si nou kapab gard sa progranm ki mannyer nou pe ale, nou sipoze retonm ankor lo sa bann pri avan, e non pa sa bann pri egzorbitan. Prezidan Ramkalawan in dir ki dapre lenformasyon ki gouvernman in resevwar lo lakoz lanmor enn parmi sa trwa prizonnyen Seselwa ki Lezip, i kriz kardyak. In dir ki pour lemoman zot pa ankor resevwar rapor letopsi, me sa de lezot prizonnyen Seselwa in konfirmen ki John Venda ti malad. E kot i konsern ki pou arive avek lekor Msye Venda, Prezidan in dir ki lekor pou ganny rapatriye Sesel e ki negosyasyon pe kontinyen pour osi retourn sa de lezot prizonnyen Sesel. Anba lalwa Ezipsyen, an prensip, zot devret annan anviron 4 an ankor pour zot servi dan zot santans avan ki zot kapab retournen. So, nou pe kontinyen sa negosyasyon, me sa negosyasyon, byensir, i depann lo Lezip, akoz zot bann prizonnyen an Ezip pour krim ki'n arive Lezip. So, lemoman ki nou ava ganny plis lenformasyon, si Lezip i dakor, me ti resanble ki pou dir Lezip ti pe al dan direksyon ki zot pou dakor ki sa de lezot, well, sa letan pa ti zis sa de lezot, me ti tou le trwa, ti ava kapab vin konplet zot santans isi. So, ofiramezir ki nou ganny lenformasyon, nou ava fer li. Me mwan, lemoman ki mon ti ganny enformen lo lanmor Msye Venda, e zot ti pe demande si lekor pou ganny repatriye, absoliman parey nou'n fer anba mon prezidans, sak fwa en Seselwa i mor aletranze, e zot anvi, kekfwa serten dimoun i al fer tretman. Mon konnen i annan Seselwa ki'n mor Lenn, i annan Seselwa ki'n mor La Réunion. Mwan, mon pran li konman en prensip ki Leta i peye pour ki lekor i ganny repatriye. Alor, zis konman Minis Radegonde ti enform mwan lo sa lanmor, deswit mon ti dir avek li ki i kapab enform lafanmir ki Leta i ava pran tou bann fre pour reanmenn nou Seselwa isi Sesel pour ki son fanmir i kapab dir li sa dernyen orevwar. E en lot pwen ki Prezidan Ramkalawan in aborde dan konferans lapres, i konsern desizyon lasosyasyon One Voice pour aret diskisyon avek gouvernman lo size konpansasyon swivan leksplozyon kot CCCL e pour plito anmenn sa ka ankour. Prezidan Ramkalawan in dir ki desizyon One Voice i regretab, me ki gouvernman i toultan pare pour kontinyen diskisyon avek sa lasosyasyon. Prezidan Ramkalawan in eksplike ki gouvernman in depans plis ki 100 milyon roupi pour repar domaz swivan sa leksplozyon e ki lanket i ankor pe fer pour konnen kwa ki ti vreman arive le 7 Desanm 2023. Rapor ki nou kontinyen koz lo la. Mwan osi tou mon war ki pou dir in pran bokou letan. Me selman letan mon ganny bann leksplikasyon, Mon konpran akoz i pran bokou letan. E ankor enn fwa mon pou dir, eski bann kestyon ki pe ganny poze, e tou dernyerman la, de semenn pase, in annan en group eksper sorti Rwanda ki ti Sesel pe fer lenvestigasyon. Kestyon se, eski sete zis en leksplozyon? Eski ti annan en dife? Eski in annan sabotaz kot en dife in ganny mete e apre in fer leksplozyon? E si in annan en sabotaz, lekel ki'n fer sa sabotaz? Me mon espere ki pou dir avek sa rapor ki bann eksper Rwande i ava donnen, then nou ava kapab bouz devan. Eskiz mwan, sa konferans lapres ankor pe kontinyen lo SBC 2 e Radio Sesel. Performans remarkab Sesel ki'n sorti dan rapor Progranm Devlopman Nasyon Zini lo devlopman imen pour sa lannen 2025 ti pwen for diskisyon ant reprezantan UNDP pour Sesel, Amanda Serumaga, e Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde. Madanm Serumaga in donn Minis Radegonde en kopi sa rapor e felisit gouvernman Sesel pour sa lakonplisman. Sesel i klase 54yenm globalman e premye dan Lafrik e pour son skor 0.848 lo lendeks devlopman imen, Sesel i plase dan kategori devlopman imen tre o. Pandan sa rankont, Maison Quéau de Quincy, zot in osi koz lo mobilizasyon resours pour lenplimantasyon bann proze Sesel pour sa prosen 2 an. Minis Radegonde in eksprim gratitid pour sipor ki UNDP in donn Sesel pandan plizyer lannen e reafirm langazman gouvernman pour fer plis zefor pour servi sa bann resours finansyel. Minis Radegonde in osi eksprim lakontantman ki UNDP pe al ouver en biro isi Sesel. Kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel ki pou fer an Septanm, Ralph Volcere, in nonm Bernard Port-Louis konman son kandida pour vis-prezidan. Msye Volcere in fer sa lanons dan en konferans lapres bomaten. E Msye Port-Louis i chairman parti One Seychelles e i dir ki One Seychelles pa pou partisip dan eleksyon an Septanm. Dan konferans lapres, toulede Msye Volcere avek Msye Port-Louis in dir ki zot in pran desizyon pour debout konman kandida prezidansyel e vis-prezidansyel endepandan dan eleksyon an Septanm apre bokou konsiltasyon. Dimoun in eksplik nou byen kot nou'n pase e bann rankont ki nou'n fer, ki zot pa pou al vote. Zot pa pou al vote pour en parti politik akoz zot fatige avek parti politik. Zot in sorti dan en parti pour al dan en lot parti, pour rod sanzman, zot pa'n ganny sanzman e zot pa enterese pour al vote. Me zot pou al vote, zot pou donn zot sipor pour parti, pour en endepandan kandida ki napa okenn azanda politik par deryer. So sa i kler pour nou. Savedir One Seychelles pa pou annan en kandida prezidansyel dan sa parti. Savedir nou, nou pe al siport Ralph Volcere as sa kandida endepandan. Mwan, mon fyer pour mwan entrodwir Msye Bernard Port-Louis, ki Prezidan One Seychelles depi en pe letan la, e konman mon running mate dan sa eleksyon. E parey in dir zot, nou pou run lo tiket endepandan anba nou slogan transformasyon. Msye Volcere in anonse ki si i ganny elekte, i pou diriz en gouvernman linite nasyonal. Nou, nou le en gouvernman pour lepep, par lepep. Mon deza pe apros dimoun ki deza dan gouvernman, bann PS, bann Secretary of State, ki mon war ki bann dimoun ki travay, propoz zot pour form par nou gouvernman. E sa travay is ongoing, e by the time nou ganny eleksyon le 27 Septanm, nou pou annan en gouvernman vreman konpetan ki pou enkli tou dimoun dan tou kous sosyete. Ki bor dimoun i kapab war zot manifesto pour li, pour zot konpran? Nou pe pas devan laport, door to door, nou de Bernard, nou pe donn tou dimoun en kopi. Nou annan son versyon elektronik ki nou'n donnen, mon'n anvoy dan WhatsApp, Bernard in anvoye, mon'n anvoy dan email. Nou de Bernard, nou pe reach tou dimoun dan tou kwen Sesel. Prezan, si i annan dimoun ki pa ganny nou manifesto, i anvi en kopi, zot welcome pour apros nou, nou a fer zot ganny en kopi, e nou a deliver it personnelman nou de Bernard, kot lakour sa dimoun. Pour annan plis detay lo sa konferans lapres dan nou progranm News Extra semenn prosenn. Lakour Siprenm i ekspekte demann premye akize dan sa ka zarm e prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, pour donn li ziska Lendi apremidi pour li prepar li byen pour bann portre e dokiman. Sa i a fer ki i a pran mwens letan pour donn son levidans. Dan son bann levidans, i pe montre ki tou bann prosedir ti ganny swiv pour lenportasyon zarm an 2004 e 2006. I pe osi montre ki serten temwannyaz ki'n annan lye avek lafouy kot son rezidans Mont Blanc pa vre, tel ki zot ti bezwen kas laport pour antre, oubyen ki tel zarm ti ganny dekouver dan tel landrwa. Apepre 75 volonter in ozordi netway senk lans lo Mahé. Se Parley for Oceans Seychelles ki ti pe kordin sa bann netwayaz. Sa i form parti aktivite pour komemor Lazournen Mondyal Lanvironnman ki tenm sa lannen i met en lafen avek polisyon plastik. Sa levennman ti lanse bomaten avek en pti seremoni kot lotel Story Bel Ombre. Ekipe avek legan, sak e ranpli avek bokou lenerzi, bann volonter ti konmans netwaye lo lans Bel Ombre depi Ti Payot ziska lotel Fisherman's Cove. Sa netwayaz i form parti aktivite ki Minister pour Lanvironnman, an kolaborasyon avek Parley for the Ocean Seychelles in fer pour komemor Lazournen Mondyal Lanvironnman. Ti annan apepre 75 volonter ki ti enkli bann zanfan lekol, reprezantan bann lorganizasyon non-gouvernmantal, zofisye Departman Lanvironnman e Minis responsab pour Lanvironnman, Flavia Joubert. Nou konman bann staff osi, nou'n join dan sa kanpanny pour nou kapab partisip dan sa beach cleaning. E so far nou'n anmas bokou items ki plastik e bann keksoz ki napa nanryen pour fer avek plastik. E sa zes i enportan, byensir, akoz nou bezwen toultan pe gard nou lanvironnman prop e osi ede, akoz at the end of the day, nou ki servi sa lanvironnman. Sa netwayaz in osi ganny fer dan senk lezot lokasyon, sa i Beau Vallon, Au Cap, Grand Anse, North East Point ek Anse La Mouche. Direkter Parley for the Ocean Seychelles, Alvania Lawen, i eksplik lenportans sa aktivite. Minister Lanvironnman i deside pour fer en seri clean up lo Mahé. Nou pe gete kalite salte osi ki zot pe gannyen. E apre osi en seri bann awareness raising activities lo Praslin demen pour ki nou selebre sa lazournen, me also pran kont ki plastik i en problenm e ki mannyer i en problenm osi. Bann salte ozordi i ganny separe dan de kategori, plastik avek non-plastik. E dan sa kategori plastik ozordi, bann HDPE avek PP, ki de kalite plastik, ki bann parey HDPE, bann keksoz parey boutey shampoo, boutey Comfort osi. Bann plastik en pti pe pli red pour ganny donnen avek plastik odesi, pour zot resikle abor zot workshop resiklaz lo bato. Tenm Lazournen Mondyal Lanvironnman sa lannen i met en lafen avek polisyon plastik. Me ki bann zefor an plis ki gouvernman pe fer pour redwir salte plastik dan pei? I annan bann solisyon ki nou pe eksplore pour nou kapab fer pli bon tretman. Akoz ou a realize ki menm si nou anmas en kantite plastik dan Sesel, nou napa bokou solisyon pour nou deal avek li letan i fini ariv lo en pwen kot nou kolekte li. E bokou i fini dan landfill, e nou pa ankor kapab war en bon solisyon. Alor, i annan en demars ki nou pe fer. Nou pe ganny apiye par World Bank, nou pe ganny apiye par lezot proze ki nou annan deza, Basel Convention, Islands Project, kot nou pe rod bann solisyon pli permanan ki pou ed nou detri sa bann plastik e fer ki nou pa war nou avek en akimilasyon bann materyo ki nou'n deza kolekte dan pei. Plis ki sa, i annan bann lotel ek bann lezot antite ki nou pe travay avek zot pour zot met an plas zot bann sistenm soutenab lo kote koleksyon, triyaz, asire ki i annan pli bon tretman serten kalite salte ki zot kapab trete, e apre sa, plastik li al dan son lasenn kot i kapab ganny deal avek. I annan serten ki anvi vin avek serten solisyon biznes pour travay lo bann keksoz ki annan pour fer ek plastik. Alor, nou devret kontinyen apiy zot e kontinyen avek zot pour plizyer lannen pour ki zot kapab devlop zot vreman e vin en solisyon pour nou pei. I pa zis pour gouvernman, i pour nou tou, e nou tou nou depan lo la. Nou la lo Lans Beau Vallon, ou vwar ki tou bann pti dimoun, bann pti biznes, zot pe aktyelman benefisye avek sa ki nou annan la konman en lans prop ki dimoun i kapab servi san okenn difikilte. Alor, si nou, nou le kontinyen ganny nou lavi, nou le kontinyen ki nou lekonomi i donn nou rannman, fodre nou tou nou fer en zefor. Apre sa lazournen netwayaz lo sa bann lans, Direkter Parley for the Ocean Seychelles i dir ki zot in anmas an tou 611.5 kilo salte. Netwayaz lo lans i pa aret la, i en aktivite ki Parley for the Ocean Seychelles i fer kontinyelman e zot ankouraz nenport dimoun ki annan lentere dan sa bann aktivite pour zwenn zot. Lapes ilegal i reste touzour en size alarman pour bann lotorite konsernen, tel ki Lotorite Lapes, SFA e Gard Lakot. Sa de antite in zwenn ansanm avek Lakademi Maritim pour sansibiliz bann etidyan lo lenportans protez nou resours lamarin, tel ki pwason, zourit, banbara e lezot lespes. En group etidyan Lakademi Maritim in swiv en latelye lo lapes ilegal dan lanmer Sesel bomaten. Sa pour koensid avek Lazournen Enternasyonal kont Lapes Ilegal ki ozordi le 5 Zen. Se Lotorite Lapes, SFA e Gard Lakot Sesel ki'n zwenn ansanm pour prezant sa group etidyan diferan lenformasyon lo sa size lapes ilegal. Sa in enkli bann defi tel ki resours e lespas maritim Sesel ki sitan gran e osi mankman mendev. Julie Bibi, ki en o zofisye dan seksyon kontrol e sirveyans kot SFA, i dir ki i enportan ki tou dimoun i ede konbat lapes ilegal. Nou le fer manrmay konnen pour dir ler i annan IUU fishing, i annan dimoun i krwar i depan zis lo SFA oubyen bann lorganizasyon ki ganny mandate pour fer. Be kwa ki nou le fer zot konnen pour dir, pour kontrole, aret IUU fishing, i depan lo tou dimoun. So nou pe esey anmenn ledikasyon pour educate tou dimoun pour dir IUU i pa zis SFA oubyen bann lezot lorganizasyon nou travay avek, me i depan lo tou dimoun. Mazor Hans Radegonde, ki zofisye an sef pour loperasyon Gard Lakot, i dir ki sa i en bon loportinite pour edik sa bann etidyan e osi en fason pour atir zot pour pran en profesyon avek Gard Lakot. Nou'n fer sa prezantasyon e nou osi pe fer en pti recruitment pour nou ganny bann zenn pour join lafors. Tou le lannen nou pe selebre sa lazournen. Me konmsi kwa ki nou vin avek ki diferan, ki vreman zot menm kot Coast Guard, zot santi pour dir zot pe ganny sa led e pa zis en konferans ki fini oubyen en seminar. Nou pa pe fini la. Nou annan in the pipeline pour nou fer MOU avek lekol maritim e nou kapab enkli bann lezot pos segonder as well, pour nou fer en kolaborasyon, lesanz ant etidyan maritim e nou lorganizasyon, sa i Coast Guard. E nou kapab provide dimoun pour donn en pe bann talk regularly isi kot lekol. E bann zanfan isi i kapab benefisye avek bann vizit ki zot kapab aprann en pe plis. E osi nou provide attachment opportunities pour bann zanfan maritim. Floyd William e Cassandra Morel i de etidyan Lakademi Maritim ki'n swiv sa latelye. Nou aprann bann diferan lorganizasyon parey Coast Guard avek SFA, ki zot rol, ki zot fer pour konbat bann lapes ilegal, apre bann keksoz ki pa ganny reporte dan losean Sesel. In fer mwan aprann plis bann keksoz ki Seselwa osi tou i fer, ki pa zis bann dimoun dan lezot pei. Pour ed mwan avans pli devan dan mon letid, e pour ed mwan dan mon bann proze ki annan pour lefitir e pour mon bann louvraz. As a first year in Fisheries Science and Fisheries Technology, the interview about IUU, it taught me the difference that SFA and Coast Guard faces, their cases, different aspects, and how they view it can beneficiate everybody in Seychelles, including SMA learners, as we'll be going out in the maritime field. And so I think it benefits us for now in our learning and for the future in whatever careers we land in. Lakademi Maritim, SFA e Gard Lakot Sesel i ekspekte kontinyen sa diskisyon pour ede redwir e anpes lapes ilegal dan lanmer Sesel. Biro Attorney Zeneral pou byento konmans travay lo nouvo lezislasyon pou ranplas lalwa ki an fors an se moman. Sa i parmi plizyer desizyon ki Konsey Minis in aprouve pandan zot rankont sa semenn. Konsey Minis ti ganny enformen sa semenn ki i annan en bon pe problenm avek lalwa Children's Act 1982. Alors, ti annan en lagreman pou konpletman met sa lalwa azour avek lentansyon pou pli byen protez zanfan e lafanmir. Biro Attorney Zeneral pou konmans travay pou drafte en nouvo lalwa, sa a fer sir ki bann provizyon dan lalwa i an akor avek provizyon dan Konstitisyon e ki annan respe pou lobligasyon enternasyonal. Pou ogmant prodiksyon dize e evit lenportasyon, Konsey Minis in aprouv sipor pou bann laferm modern, anmenn bann zenn poul e amelyor provizyon manze zannimo. En task force nasyonal pou osi ganny kree pou siport elevaz zannimo. En lot laprouvasyon Konsey Minis sa semenn i konsern sanzman dan lalwa Limited Partnerships Act. Lobzektif sa sanzman se pou fer Sesel vin pli transparan e anliny avek bann regilasyon taks enternasyonal. Ankor sanzman, sa voyaz dan lalwa lakonpannyen, bann lakonpannyen pou aprezan bezwen devwale lekel ki annan par dan en lakonpannyen, menm si sa dimoun i annan mwens ki 10% par. Bann azan pou bezwen swiv strikteman tou bann nouvo regilasyon. E sa i enkli devwale lekel ki par deryer bann nominee partner, gard rikord pli lontan e permet plis aktivite biznes an Sesel. Bann azan pou aprezan bezwen swiv bann regilasyon pli strik. Konsey Minis in osi eksprim son gran tristes sir lanons lanmor Joe Samy. Zot in dekrir li konman en zonm byen respekte e avek bokou talan. I fer rapel ki Msye Samy ti ganny rekonnet pour son kontribisyon remarkab dan kiltir Seselwa e i ti ganny pri Meday Nasyonal pour Merit. E Konsey Minis in eksprim kondoleans avek son fanmir e bann pros pandan sa moman difisil. E zisteman, servis fineray Joe Samy pou fer demen kot Katedral Immaculée Conception. Son lekor pou ekspoz dan zarden katedral apartir midi ziska 2 zer apremidi. Bann mizisyen pou la pou rann li en dernyen omaz. Zot pou sant son bann sanson an son memwar, e zot pou swiv apre, e sa pou swiv apre avek servis dan legliz. Sa levennman pou an direk lo SBC 3. Alokazyon Eid al-Adha, Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim son meyer swe avek lakominote mizilman dan Sesel. Dan son mesaz, Prezidan in dir ki lafet sakrifis i en letan refleksyon spirityel profon e tradisyon ki fer sans, e i en selebrasyon ki lans lapel pour renouvle lafwa, konpasyon mityel e partaz benediksyon. Anmezir ki kominote mizilman i rasanble pour priye, fer bann aksyon saritab e ini dan en lespri zenerozite, ki sa festival sakre i anmenn lape, larmoni e lespwar e renouvle pour nou nasyon. Prezidan in termin son mesaz. Lo son kote, Dokter Patrick Herminie, Prezidan United Seychelles, in swet en bon lafet, en bon Eid ul-Adha avek kominote mizilman Sesel, i dir ki sa zour i a beni e anmenn zot ek zot fanmir lape, lazwa e prosperite an abondans. Dan son mesaz, Dokter Herminie in dir ki Eid ul-Adha, festival sakrifis, i en rapel lafwa profon, devosyon e lespri donasyon dezenterese. E i en moman kot nou reflesir lo lenportans konpasyon, lapartaz e solidarite dan nou kominote. Sa sakrifis ki o sant sa selebrasyon i montre nou valer met lezot avan nou menm, kontribye dan byennet nou prosen e ranforsi lyen ki relye nou ansanm konman en nasyon. Dokter Herminie swete ki sa Eid ul-Adha i enspir nou pour akeyir en konprenezon pli profon, pardon e zenerozite. Annou zwenn ansanm, pe enport nou lorizin oubyen krwayans, pour selebre nou limanite komen e pour travay lanmen dan lanmen pour progre e lavenir nou nasyon, Dokter Herminie i termin son mesaz. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Vitana pou prezant ou avek nouvel sport dan en pti moman. Bonswar.